Kadir Bey hoş geldiniz. Teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi hazır gelmişken böyle küçük bir kontrol yapıyoruz bugün. Ben hemen size bir yorum videosu çekmek istiyorum çünkü sizin izninizle yapıyorum bunu. Çünkü hastalar gerçekten de kullanan kişilerin yorumlarını merak ediyor. Evet. En iyi de siz anlatıyorsunuz. Şimdi buraya gelmeden önce bu hastalık size neler yaşatıyordu, ne gibi sıkıntılar yaşatıyordu ve ne gibi çözümler aradınız? Önce buradan bir başlayalım. Şimdi ben 3-4 yıl önce yatarken yatağımdan düştüm ve hastaneye gittiğimde bu uyku apnesi teşhisi kondu benim üzerime ve CPAP maskesi verildi. Fakat bu maskeyi çok rahat bir şekilde kullanamadım. Ne gibi sıkıntılar yaşıyordunuz? Yani gece atıyordum, bazen şey yapıyordum, ağzımdan çıkarıyordum. Fakat daha sonra eşim sizi takip etmiş. Peki oraya gelmeden önce bu hastalık size gün içerisinde ne gibi sıkıntılar yaşatıyordu? Yani gün içinde gerginlik oluyordu, sinirlilik oluyordu. İşte vücudumda ağrılar hissediyordum. Kendimi iyi hissetmiyordum. Evet. Yani uykumu tam olarak alamıyordum. Çünkü o maskeyi de takamıyordum. Daha sonra başka bir diş hekimi de bana şunu söyledi. Bizim ağız yapımızda, çene yapımızın arkaya daha uzantılı olduğunda... Alt çeneniz geriye doğru koyuyor. Evet, nefes alıp vermede zorluk. Ben zaten uyku apnesi teşhis konduğunda şaşırdım. Yani ben öyle kendimi bildim bileli televizyon karşısında da uyumuş bir insan da değilim. Evet. Neyse sonra size geldik ve bu protezi yaptınız ve şimdi çok rahatım. Rahat bir şekilde uyuyorum. Eşim şunu söylüyor. Yani sen geceleri 3-4 defa sağa dönüyorsun, sola dönüyorsun, kendini atıyorsun. Şimdi yattığın yerde olduğun gibi kalkıyorsun. Evet. Ben de sabah kalktığımda kendimi gerçekten dinç hissediyorum. Ben bunu bir reklam amacıyla da yapmıyorum. Evet. Benim durumda olan insanlara ve kesinlikle de öneriyorum. Tıbben de çok faydalı olduğuna da inanıyorum bu uygulamanın ben. CPAP maskesini de kullanmaya çalıştım ama aslında maske yanlış değil. Yanlış ama değil. Onun kullanım zorluğu var. Kullanamadım. Evet. Ben 3-4 çeşit maske de aldım. Olmadı. Evet. Fakat şimdi bir hafta 10 günlük bir deneyimimiz oldu. Kontrola geldim ve kendimi çok rahat hissediyorum. Teşekkür ederim sizlere. Sağ olun. Biz de çok teşekkür ederiz. Süper. Sağ olun. Yani çok iyi takip ediyorsunuz. Bizlerle ilgileniyorsunuz. İhtiyacımız olduğunda size ulaşabiliyoruz. Çok sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.